الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولم يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou tawfik, azordi nou pe reyni dan premie majlis dan nou nouvo lane islamik, 1447 Hijri, 1er Muharram, azordi, premie nwit. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans, Allah fer sa lane la vinn moubarak pou nou, pou tou bann mouselman atraver lemond, e selwi ki pe soufer, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot soukoun, trankilite dan lavi dunya. Allah donn nou tou soukoun dan dunya, dan kabr e dan axirat. E lane ki'nn traverse, 1446 Hijri, diran sa lane presedan la, oubien bann lane ki nou'nn viv dan dunya, bann erer, bann gouna ki nou finn fer, ki Allah pardonn nou, e Allah donn nou tawfik, nou res lwin avek bann gouna, e nou fer maximum ibadat posib. Azordi, nou topik, se enn topik inportan, ki fer ena soufrans dan dunya. Dimoun pe soufer boukou aktielman, e avek so lager ki ou trouv dan Palestinn e diferan parti lemond. E an zeneral, mem kot pena lager, koumsi sak personn ena enn lager dan li, li pe fight kont kelke soz. Alor, lakestion se, kifer ena soufrans dan dunya? E bon, nou pou explik li, me selman an realite, sa se enn kestion ki depi de milie zane, bann filozof finn poze, e ziska zordi, dimoun poz sa kestion la, ziska kiyamat, dimoun pou poz kestion la. Sa kestion la, li konekte avek enn topik ki koni kom problem of evil. Setadir kifer ena difikilte, kifer ena soufrans dan dunya. Argiman la enpe koumsa, bann la zot dir ou ki sa Die dan ki ou krwar la, Allah subhanahu wa ta'ala, bann la pena iman zot. Alor zot dir sa Die lor ki ou ena iman, li Ar-Rahman, li Ar-Rahim, li All Merciful. Ou reponn wi. Li pou dir ou, be sa Die la, li loving God, li kontan so banda. Ou pou dir li wi, li kontan so banda. Demann ou, be eski sa Die dan ki to ena iman la, li all powerful, li ena koudrat lor tou kiksoz, li fer seki li oule? Alor, ou dir li, wi, mo Rab, li ena koudrat lor tou kiksoz, li all powerful. Lerla li poz ou lakestion, li dir ou, be kan Rab, Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala, li all powerful e li all merciful e li enn loving God, be kifer li pa anpes bann soufrans ki pe ena dan dunya? Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena koudrat lor la ki li kre enn dunya kot pena ditou soufrans, kot pena difikilte, kot pena sousi, pena tristes, pena sagrin, pena maladi. E Allah inn fini kre enn mond koumsa. Taler nou pou vinn lor la. Alor, ou trouv partou, dimoun strese, dimoun dan depresion, zenn, vie, li pa kouma lontan. Lontan, dimoun ti ena tigit, li ti satisfe, me zordi, nou dir nou ena boukou, quantity wise, nou ena boukou petet, me quality wise, li pa fer nou gagn change, soukoun, trankilite. Alor, kifer ena soufrans dan dunya? Nou'nn swazir pou explik sa size la azordi, sirtou la, nou dan majlis Muharram, e nou konn Waqia Karbala, ou konpran, devan, inshallah, me nou konn Waqia Karbala. E sa, se enn de bann meyer exanp ki nou kapav aprann de sa. Alor, premie soz ki mo pou prezant devan ou, se rapel bien, sa problem of evil, kifer ena soufrans dan dunya, kouma mo dir ou, se enn kestion ki finn et poze depi de milie zane. Bann filozof, bann la ti poz sa kestion la. Me se te pa bann la bann premie ki'nn poz sa kestion la. An realite, avan Allah subhanahu wa ta'ala kre insan, avan li kre insan, bann farishta ti poz enn kestion inpe similer. E sa kot paret, sa paret dan Soura Baqara, apartir ayat nimero 30, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Rapel, kan to Segner ti dir a bann anz, "Mo pou kre enn khalifa lor later." Setadir pe koz kreasion de Adam alayhi salam. Adam alayhi salam pankor vinn an existans la, premie insan pankor vinn an existans, Allah pe anons a bann farishta ki mo pou al kre insan. Sa ler la, bann farishta ti poz enn kestion. Ki bann la ti dir, قالوا, e bann la zot ti dir, قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. O Allah, eski to pou kre enn kreatir koumsa ki pou fer dezord lor later e pou vers disan? Setadir, mem avan kreasion de insan, avan nou kreasion, bann farishta ti fini demande, "Ya Rab, to pe kre enn insan ki pou al fer dezord lor later? To pe kre imin ki pou al vers disan lor later?" E bann farishta dir, "ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك." Tandi ke, ya Rab, nou, nou fer to tasbih, nou, nou glorifie twa, nou, nou deza pe fer to ibadat. Bann farishta masoum, zot pa dezobeir a Allah, zot pa komet pese. Nou, nou deza pe fer to ibadat, to pe al kre enn kreatir ki pou fer dezord lor later. Repons de Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "قال إني أعلم ما لا تعلمون." O bann farishta, mo konn seki zot pa kone. "إني أعلم ما لا تعلمون." O bann farishta, zot pe soulev enn obzeksion, zot pe demann mwa pourkwa pe kre enn kreatir ki pou al fer dezord lor later, pou vers disan lor later. Allah dir, "Mwa, mo konn seki zot pa kone." Setadir, sa kestion de kifer ena soufrans la, farishta ti poz sa avan kreasion insan, e Allah ti dir, "Mwa, mo konn seki zot pa kone." Seki fer nou konpran, parfwa, ena soz pou arive dan nou lavi ki dan dunya nou pa pou gagn so repons. "إني أعلم ما لا تعلمون." Nou pa pou gagn so repons. Allah dir, "Mwa, mo konn seki zot pa kone." E farishta inn aret la mem. Lerla kouma ou kone, Allah inn kre Adam alayhi salam, inn donn li lakonesans, inn dir a bann farishta, be, dir nou konsernan sa bann kiksoz la, bann farishta pa'nn kapav dir. Adam alayhi salam, li, konesans ki Allah ti donn li, bazan lor la, inn exprim sa konesans la, Allah dir, "O bann farishta, fer sajda ta'zimi a Adam alayhi salam." Alor, larezon kifer pou ena problem, kifer pou ena fasad, kifer pou ena disansion, Allah pa'nn donn larezon. Alor, nou osi, seki premie soz ki nou retenir la, se, parfwa, enn dimoun li dir, "Ou kone, mo fer tou mo namaz, mo fer tou ibadat, zame mo'nn fer gouna." Oubien, "Mo fer minimum gouna posib, me selman, mem sa, mo pe gagn problem, mem sa, mo pe pas par sa difikilte la." Premie repons se, bay, Allah subhanahu wa ta'ala, par so sazes ki pena limit, li kone li kifer sa pe arive, mwa ek ou nou pa kone, e kom mizilman, nou dakor. Kom mizilman, nou dakor avek seki nou Rab finn dekrete pou nou. Nou kontigne. Samem Soura Baqara, ayat nimero 214. Mintnan, kelke soz ki tre interesan. Azordi, si ou get dunya kouma pe roule, ou pou remarke ki, normalman, se bann pov ki soufer. avek bann lager ki'nn ena, lager ki pe ena, e bann lider la pa gagn nanye zot. Se bann pov solda oubien bann pov sitwayin dan enn pei ki et tie. Alor, normalman, se bann pov ki et masakre e se bann pov ki soufer. Parski selwi ki ena power, li ena enn plas pou al kasiet li. Right? Li, li proteze li. Li ena so bodyguard li. Tandi ki sa sinp insan dan piblik la, li pena okenn plas pou ale. Alor, me Koran, seki finn ansegn nou, e seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Surah Baqara, touzour ayat 214, get ki li dir la. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Eski zot pretann ki zot pou fini rant dan Jannat, pourtan ziska ler pa ankor ariv seki finn ariv a bann ki finn pase avan zot? Enn sertenn lokazion, bann sahaba kiram dan lager de Ahzab sa, ti ena freser, bann sahaba kiram ti pe soufer boukou, ti fin, pa ti ena pou manze. Alor, bann sahaba pe soufer boukou, zot vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e zot dir a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasulallah, fer dwa avek Allah pou nou, afin ki Allah ed nou." Sa lokazion la, sa ayat la pe desann. Li pe dir, "O bann Mouselman, eski zot pretann ki zot pou fini rant dan Jannat, pourtan ziska ler pa ankor ariv seki finn ariv a bann ki finn pase avan zot?" Ki finn pase a bann avan nou? Koran dir nou, مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Li dir nou, difikilte e dirte finn frap bann la, bann ummat avan. Ki kalite difikilte? Dan bann hadith mansione, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, avan sa ummat la, bann avan, bann dimoun avan, ti pe et arete, ti pe fouy later e ti pe anter bann la dan sa kabr la vivan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir bann ummat avan, bann la finn soufer otan ki ti pe fann zot an de avek lasi. Mem bann anbiya alayhimus salam finn shahid. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ti pe grif zot laser avek pegn an metal. E malgre sa bann difikilte la, nanye pa'nn anpes sa bann ummat, bann Mouselman dan bann ummat avan, pou bann la pratik zot din. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa bann sahaba, e ayat la desann, "O bann Mouselman, eski zot pe pretann ki zot pou al dan Jannat, malgre bann difikilte kouma bann avan finn gagne, zot pa ankor gagne ziska ler?" Seki demontre nou, kouma mo'nn dir ou taler la, azordi, se dimoun ordiner ki soufer. Me nou din finn montre nou ki se pa selman dan din oubien akoz din, se pa selman bann pov oubien bann feb oubien bann ti dimoun ki soufer. Dabor, se bann anbiya alayhimus salam mem finn pas par boukou bann eprev. Bann anbiya alayhimus salam finn shahid. Bann kafir finn fer shahid plizier anbiya alayhimus salam, e bann ummat avan finn soufer, e nou gagn osi bann sahaba kiram zot soufrans. Mintnan, dan hadith ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn koze konsernan soufrans. Kan enn dimoun li malad, kan enn dimoun li tris, kan enn dimoun li pe pas par enn moman dir, ki sawab ena pou li? Nou get enn kou. E se sa bote de nou din. Seki dimoun pe apel problem of evil. Pou nou, an realite, nou dir sa difikilte la, se enn blessing depi Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma Ibn Qayyim al-Jawziyya, li dir enn kiksoz bien interesan. Ena sertenn soz nou pa dakor avek li dan aqida, me Ibn Qayyim, li dir enn parol interesan. Li dir, enn parmi bann rezon ki fer ena soufrans dan dounia, se enn Mouselman kan li gagn kik difikilte, e li lev so lame, li fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, alor sa Mouselman la, sa moman, petet nou osi nou bizin experyans sa. Toulezour nou fer dwa, me lezour ki nou malad, oubien zanfan malad, oubien gagn kik problem, pa pe kone ki pou fer, sa dwa ki ou fer sa ler la, avek profonder de ou leker, avek ou khushu', avek tou konsantrasion, sa kalite dwa la, petet bann lezot zour nou pa fer. Alor, enn parmi bann sazes ki fer nou gagn taklif, se pou kapav gagn sa konsantrasion, sa khushu, sa khudu dan ibadat, dan namaz e dan dua. Ibn Qayyim al-Jawziyya, li kontigne, li dir, okontrer, ena sertin dimoun, fode li soufer, lerla li tourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li dor bien, li oubliye Allah. Kan li dor bien, kone, ena lazenes, vedir kan ou zenn, ou ena lafors dan ou lekor, e deziem, kan enn dimoun li ena larzan, li zenn e li ena larzan e li ena letan lib. Sa trwa kiksoz la ansam, li detrir nou, li garde, si mal servi li. Zenn, vedir ena lafors, deziem, ena larzan, e trwaziem, kan lib, pena nanye a fer. E se samem ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith paret dan Bukhari, li dir ena de kiksoz ki bann dimoun, zot gaspiy li, pa konn so valer. As-sihha wal faragh, bonn sante e letan lib. Bonn sante e letan lib. Me enn dimoun, kan li dan difikilte, kan li dan problem, sa dua ki li pou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala, e kan sa dua la pou sorti avek ikhlas depi dan so leker, so konsantrasion, li pa ki dan masjid li ete, me anmemtan li pe pans lezot kiksoz. Li dan masjid, me anmemtan li konekte avek dunya. Li, so lekor dan masjid, li pe fer aksion de namaz, li pe lev so lame pou fer dua, me selman so leker konekte avek dunya. Alor, me, kan samem dimoun la gagn difikilte, lerla li dekonekte avek dunya, mem li dan parmi dunya. Oubliye dan masjid, dan masjid li deza pou konsantre, parski li dan problem la, me kan li andeor, li lor sime, pou ale pou koz ar li, li paret perdi. Kifer? Li pe panse, kouma mo kapav fer pou solv sa problem la, e kouma mo kapav fer dua pou mo dua kouboul. Ibn Qayyim al-Jawziyya dir ena boukou dimoun koumsa, kan zot gagn problem, lerla zot dekouver zot relasion, zot dekouver sa mithas, sa sweetness ki ena dan dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ariv enn pwin koumsa, Ibn Qayyim dir, ena sertin dimoun ki limem, fode li'nn gagn problem, lerla li'nn tourn ver Allah konpletman, li'nn leve pou tahajjud, li'nn fer sa sakrifis la, ziska ki finalman, kan li'nn gagn saver de sa ibadat la, li'nn ariv enn nivo, li dir, plito mo taklif pa ale. Parski se la ki li'nn al dekouver so vre relasion ki li ti bizin ena avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mousalman, li regard taklif koumsa. Ti ena enn tabi'i, ti apel Urwa ibn Zubair al-Awwam, radiyallahu anhuma. Zubair ibn al-Awwam, se enn sahabi, ashara mubashara. So garson, Urwa ibn Zubair, radiyallahu anhu. Ti enn tabi'i, bien muttaqi, bien parhezgar, pas so letan dan ibadat. Enn fwa, kalif de so lepok finn invit li. Alor, li'nn aksepte invitasion la. Li'nn sorti depi dan so landrwa, li'nn al ver Damascus, Dimashq, pou al zwenn kalif. Kalif de bann mousalman. Kan li pe ale an rout, li'nn fer enn aksidan. Li'nn fer enn aksidan. Lipie inn blese. Alor, li'nn al kot dokter. De sa lepok la, tabib, kouma ti ena. Kan li'nn al kot dokter, dokter dir li, ou kone, ou'nn blese, ena enn kalite infeksion dan ou lipie, pena okenn gerizon pou sa, apar ki pou bizin anpit lipie la. Pou bizin anpite. Alor, li dir, be, ok, pena problem. Mintnan, Urwa ibn Zubair, radiyallahu anhu, ansam avek li, li ti ena so garson. Vedir, li ti ena plizier garson, plizier zanfan, me petet se selwi ki pli peti la, li'nn pran li. Seki li pli kontan, li'nn pran li ansam ar li, li ti pe ale. Enn kote, Urwa ibn Zubair, so lipie inn infekte, pou bizin anpite. De lot kote, so garson ki'nn al arive, so garson inn al trouv seval. Inn al zwe avek seval. E seval inn al donn garson la enn kout avek so lapat. Garson la, zanfan la finn gagn enn kou e zanfan la finn mor, inn mor laba. So garson inn mor. Mintnan, Urwa ibn Zubair, li, bann la inn amenn li pou anpit so lipie. Get komie problem pe vinn lor li la. So zanfan inn shahid, inn intiqal de sa fason la, E mintnan, bann la pran pwit so lipie. Bann la dir li, be, eski ou dakor nou donn ou kelke soz pou bwar ki ou kapav soule, hein, soule, afin ki nou kapav koup ou lipie, ou pa pou andormi, ou pa pou feel sa douler la? Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu dir, non, non, mo pa pou pran nanye, mo pa pou bwar nanye. Zot ena pou anpit mo lipie, alezi. Alor, Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu, sa ler la, ou kone ki li pe fer, li pe fer tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Li pe fer tasbih, li pe fer tilawat Quran, li pe fer la so ibadat, vedir dan form tasbih, tilawat, durud. E pandan ki li pe fer sa, bann la finn anpit so lipie. Ou imazine ki kalite douler, plizier oulama finn raport sa, finn rakont sa dan zot bann liv. Me, inn fini pase, bann la inn fini anpit so lipie. Mintnan, sa lepok la, kan fini anpit lipie, bizin, kouma dir, pas sa, vedir, sa dimal la, bizin pas sa dan delwil bouyant. Bizin kwi li. Alor, bann la inn pran delwil, inn vini. Bann la demann li, be, ou kapav tini la? Li dir, wi, li kontign fer so tasbih li. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah so zikr fer soukoun, fer bann leker gagn tchenn, gagn soukoun. Nou, nou gagn rans, non? Nou gagn rans, nou, parfwa. Vedir, ena enn problem kelkepar. Si seki bizin fer nou gagn soukoun, nou pe plin avek sa. E seki bizin, kouma dir, fer nou gagn, kouma dir, degou, ladan nou pe gagn soukoun, be ena enn problem dan nou. Ou pe konpran ki mo pe dir ou non? Zordi li oulta. Li pe dir ena enn problem, nou malad, spiritielman nou malad. Spiritielman nou malad. Anyway, sa tabi'i la, sa gran bouzourg la, bann la inn bizin kwi so lipie dan delwil. Inn tini tou. Finalman, khalifa inn al kone. Me khalifa ti ena gran respe pou li. Khalifa, kan inn gagn nouvel, inn ariv koumsa, koumsa avek li, khalifa dir, be mo pou bizin al rann li enn vizit an personn momem. Parski li ti pe vinn kot mwa, mo'nn invit li. Me get problem. Kan li ti pe vini, toulede lipie ti bon, li ti pe marse bien, me kan li'nn vinn la, donk vwala, so enn lipie inn anpite, e plis so garson ki ti ansam avek li, zanfan la osi finn mor. Li vinn kot Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu e li dir, "O Urwa, mo prezant twa mo sinpati," et cetera. Ou kone, tradisionel kouma nou. Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu, so parol sa ler la ki li dir, li dir, "Allahumma lakal hamd, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma rabbana lakal hamd." O mo Rab, o nou Rab, o Allah nou Rab, lakal hamd, tou eloz pou twa. Setadir, mem dan sa sitiasion la, mem dan sa eprev la, lipie anpite, zanfan inn mor, Allahumma rabbana lakal hamd. E taler li pou donn nou so rezon la. Li dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Sertennman, nou apartenir a Allah. Kan gagn mayet nou lir, non? Li inportan pou nou konpran ki nou pe lir. "Inna lillahi", sertennman, nou apartenir a Allah. "Wa inna ilayhi raji'un." E nou tou nou ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Urwa ibn Zubair dir, "Mo pena okenn konplint vizavi Allah. Parski si enn zanfan mo'nn perdi, me apar sa, mo ena ankor lezot bann zanfan ki ankor vivan, Allah finn donn mwa. E si zordi mo'nn perdi enn lipie, be avek sa lipie la, pandan anviron 50, 60 bann ane, mo'nn marse dan mo lavi. Me mo plito mo fer shukr pou sa lipie ki mo'nn servi pandan tel otan lane la, ki mo vinn plegne devan ou. Allahumma rabbana lakal hamd, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Se sa ki Islam finn montre nou. Setadir, dan bann taklif ki nou pase, ena enn blessing ladan, si li pe rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou get kelke hadith rapidman e nou termine. Hadith paret dan Bukhari. Tou selwi ki pe soufer, ekout bien. Ou soufrans, si ou pas par sa avek sabr e shukr lor seki Allah finn donn ou, inshallah, ou pou gagn gran, gran sawab lor la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma Pou li, Allah fer li pas par bann eprev, Allah fer li pas par bann tes. Alor sa panse ki parfwa sertin dimoun ena, to kone li dan problem, savedir Allah pa kontan li. Li pa vreman koumsa. Wi, parfwa li posib enn form de difikilte, taklif, li akoz nou gouna. Sa osi ena sa. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Sa osi li posib ki sertin difikilte vinn akoz nou gouna, me pa tou. Parfwa, Allah li teste so bann banda. E nou, parfwa, nou, kan Allah inn donn nou enn niamat, nou panse ki dunya e sa niamat ki mo ena la, li pou res avek mwa eternelman. Non, manti. Nou tou nou pou kite, nou pou ale. Vre niamat se dan axirat. Alor, selwi ki Allah oule dibien pou li, Allah teste li. E kouma mo dir ou taler la, nou din, seki inn ansegn nou. Ou get lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou get lavi de bann sahaba, ou get Imam Hussein, so shahadat dan Karbala. Sa kantite soufrans ki finn ena la, selwi ki kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki kontan bann sahaba, selwi ki kontan Ahle Bayt, li kontan Imam Hussein, li pa kapav ariv lor enn nivo kot, koumadir, nou dir, li degout lavi, li mayous konpletman, li dezespere konpletman, non. Non. Si ou kontan bannla, ou pou bizin konn zot lavi. E bann anbiya alayhimus salam, ki kalite eprev bannla pase, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, al-anbiya, bann sahaba ti demande, enn sahabi ti demande, "Ya Rasulallah, ayyun nasi ashaddu bala?" Enn sahabi demande, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ki bann dimoun zot pas par bann eprev plis, ashaddu bala?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-anbiya." Parmi bann insan, selwi ki zot pas dan pli boukou taklif, pli boukou difikilte, se bann anbiya alayhimus salam. Answit, li dir, "Thumma al-amthal fal-amthal." Answit, sakenn depandan de so ran, li et eprouve. Li osi, li pas par bann eprev. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fayubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi." Enn dimoun, li pas par bann taklif, par bann eprev, selon so din. Si sa dimoun la, li ferm dan so din, so taklif pou plis. Si enn dimoun li ferm dan so din, so taklif, so difikilte, li pou plis. Alor, pa panse ki ou pe fer namaz, ou pe fer tou, me selman ou pe pas pli taklif. Non, vwala hadis la, li pe dir. Se parski petet Allah subhanahu wa ta'ala, li prepar enn meyer plas dan Jannat pou ou, e ou bizin pas par sa tes la pou ariv dan sa meyer plas dan Jannat. Parey kouma dan lekol, fode zanfan la, li fer bann tes, bann lexame konplike, lerla li pou gagn enn sertifika ki ena plis valer. Pli lexame la so level monte, pli lexame la vinn pli difisil, pli sertifika la ena valer. Enn sertifika Form 5, li pa parey kouma sertifika CPE oubien BSAC mintnan. HSC pa kouma SC, BA pa kouma HSC, enn Masters, li pa kouma BA. Me selwi ki so din pli ferm, li, li gagn plis taklif. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki so din feb, li osi, li so taklif mwins. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fama yabrahul bala'u bil abdi hatta yatrukahu yamshi ala al-ardi ma alayhi khati'a." Tre zoli parol. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah kontign teste sa banda la, kontign teste sa serviter la, sa mousalman la, li pe fer sabr lor sa taklif la. Allah kontign teste li ziska ki sa banda la, li marse lor later e li pena okenn gouna, okenn pese dan so namai amal. Allah fini pardonn so bann pese. Alor, sa se konsernan eprev ki nou pase. Ankor de hadis, trwa hadis mo prezant devan, hadis la interesan. Ena bann frer, ser demann nou, Ustaz, ou kone, li pa fasil pou met hijab zordi. Pa fasil. Because met hijab e mintenir respe ki ena ansam atase avek hijab. Mwa pe koz hijab, zis kouma enn latwal ki inn wrap around the head, mwa pe koz sa. Sa osi inportan, me selman, hijab se kwa? Bizin enn respe ansam avek sa hijab la. Bann dir, ou kone, pa fasil. Se kouma dir enn jihad sa. Bann frer osi. Zot dir, be pa fasil, sa kantite tantasion ki ena. Alor, rapel bien, dan sa lepok de tantasion, dan sa lepok de fitna, kot vreman li difisil, dan sa zamana la, si ou fer ibadat ladan, ou gagn boukou plis sawab konpare a bann lepok avan, kan pa ti ena sa fitna la. Kouma? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, hadis paret dan Sahih Muslim. Li dir, "Ibadatun fil harji ka hijratin ilayya." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fer ibadat dan lepok de fitna, li egal a fer hijrat ver mwa. Ou kone fer hijrat ver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite ibadat sa? Premie hadis dan Bukhari, koz hijrat ver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E ki mouselman pa anvi imigre al ver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Tou nou anvi. Nabi Karim dir, fer ibadat dan lepok de fitna, fer ibadat dan lepok de disansion, se koumsi pe fer hijrat ver mwa. Azordi ki fitna pena? Pou vinn sa namaz Isha la, enn zenn, ou plizier bann zenn, alhamdulillah, Allah donn tofik ankor bann zenn partou Sunnat Jamaat, Allah donn tofik nou bann zenn ranpli nou bann masjid. Me halat la pa bon deor. E vreman, pa selman zenn, vie, pou sorti depi dan lakaz, sa ler la, vinn namaz Isha, e apre namaz Isha, asiz dan majlis, fasil sa? Pa fasil. Wi, kan pa ti ena nanye pou fer, ti fasil. Lepok pa ti ena kouran. Lepok bann vie, zot ti ankor zenn, zanfan, pa ti ena kouran petet. Alor sa lepok la, majlis ti pe fer, ti pe partaz so shirni, zanfan avek shawk ti pe vini. Parski sa lepok la, li pa ti ena bann gadget, li pa ti ena portab, li pa ti ena televizion, li pa ti ena tou sa fasilite la. Alor li vinn dan majlis. Me zordi, pou bann zanfan vini la, fasil. Illa mashallah, ena eksepsion. Me li pa fasil. Me dan sa moman dir la, kan pe fer ibadat, so sawab ogmante. Deziem hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati, falahu ajru shahid." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki atas li avek mo sunnat dan lepok de fitna, dan lepok de disansion, alor sa dimoun la, li gagn sawab de shahid. Ou pratik enn sunnat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou gagn sawab shahid. E koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis, li dir avek bann sahaba, li dir, "Innakum fi zaman, man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir avek bann sahaba, "O bann sahaba, zot, zot dan enn lepok koumsa, ki si arive kikenn parmi zot, li kit enn diziem de so din, li pou detri." Nou dir lansegnman de din, 100% prezan devan nou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir avek bann sahaba, zot dan enn lepok koumsa, si kikenn parmi zot, li kit mem enn diziem sa lansegnman de din la, li pou detri. Me Nabi Karim dir, "Thumma ya'ti zamanun, man amila minhum bi ushri ma umira bihi naja." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, me selman pou ariv enn zamana koumsa, kot si kikenn dan sa zamana fitna ki pou vini devan la, li pratik enn diziem de so din, li pou gagn nijat. Li pratik enn diziem de so din, li pou gagn nijat. Li pou esape avek azab Jahannam. Nou ena lespwar pe koz konsernan bann faraiz. Sa lepok lontan, bann la ti pe pas lanwit dan ibadat. Zot dir kote ena sa? Sa petet pran tro sousi, rode ou pa pou gagne. Me selwi ki pratik enn diziem de so din, li pou gagn nijat. Dernie hadis mo prezant devan, nou termine. Dan Koran, ena enn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum." Allah pe dir, "O bann selwi ki ena iman, gagn zot prop traka." O bann selwi ki ena iman, gagn zot prop traka. Enn sahabi ti vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti dir, "Ya Rasulallah, me ki li pe dir la? Ki so meaning? Kifer li pe dir, gagn zot traka? Ki li mean par sa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li explike, li dir, "Bal i'tamiru bil ma'rufi wa tanahaw 'anil munkar." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann mouselman, zot bizin kontign ordonn lebien e anpes lemal. Parski nouvo Nabi pa pou vini mintnan. Se bann oulama, se bann mousilman ki ant zot pou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Li kontign, li dir, حتى إذا رأيت شحا مطاعا. Ziska ki zot trouv lavaris pe et obei. Zot kontign ordonn lebien e anpes lemal, ziska ki zot trouv lavaris pe et obei. Ziska ki zot trouv وهوى متبعا. Zot trouv ki dimoun pe swiv so pasion. Dimoun pe swiv so pasion, mem li kone kiksoz la haram, mem li kone ena ditor pou mwa ladan, dimoun pe swiv so pasion. ودنيا مؤثرة. E zot trouv ki bann dimoun pe prefer lintere mondin. Vedir pou li, din apre, axirat apre, li prefer lintere dunya. Dimoun pe prefer sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontign, li dir, وإعجاب كل ذي رأي برأيه. E li dir, zot trouv ki sak dimoun, li pe kontan avek so lopinion. Sak dimoun ena enn lopinion e li pe sedwir par so prop lopinion. E zordi nou pe viv dan sa zamana la. Sa kat kiksoz ki Nabi Karim finn dir la la, lavaris partou. Deziem, dimoun pe swiv so pasion, dimoun pe prefer lintere mondin, pe koz manti, pe trangle, pe touye. Ena enn gran alim, li dir enn kiksoz. Li dir bann zanimo, zot tie. Bann zanimo, zot tie. Lion, par exanp, li pou tie. Me li pou tie akoz need, akoz li bizin manze. Me selman sa lion la, kan so vant finn plin, li pa pou tie. Me insan, non. Insan, li pa tie for need. Insan, li pe tie for greed. Gourman. Akoz li gourman. Si. Alor, li pou tie. Alor, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir sa kat kiksoz la. Dimoun prefer dunya, e answit li dir sak dimoun pou ena so lopinion, e li pou ena ujb lor la, e li pou sirpri par so prop lopinion, e li pou panse, mwa, mo lopinion pli meyer ki tou. Alor, li dir, zordi partou ena mufti. Wi. Partou ena mufti. Mufti la, li ena partou. Azordi, bann la pe demann fatwa avek ChatGPT. Fatwa, pe demann avek ChatGPT. Koran dir nou, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Demann bann ahl dhikr, bann ki fer dhikr, bann ki fer dhikr, bann oulama mujtahidin, bann mufti, bann oulama kalifie. Demann avek bann la si to pa kone. ChatGPT ki rantre dan ahl dhikr. Hein? Dimoun pe demann avek ChatGPT. Sa zaman la nou pe viv. E lerla li vini, li pou dir, vwala, mo'nn gagn fatwa depi ChatGPT. Lontan ti ena mufti Google, non? Aster mufti Google inn perdi so valer. Aster inn gagn mufti ChatGPT. Oubien mufti DeepSeek. Hein? Allah fer xer. Nabi Karim dir kan ariv sa zaman la ki sak dimoun li sedwir par so prop lopinion. Alor, lerla li dir, "فعليك بخاصة نفسك." Alor, dan sa bann moman dir la, gagn to prop traka. "ودع العوام", e les awam. Kit awam. Se sa ki Koran dir, "يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم." O bann selwi ki ena iman, gagn zot prop traka. Koran toultan finn ordonn nou pou al fer levi ki dawat. Me isi, partikilierman, li pe dir gagn zot prop traka. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir kontigne fer levi ki dawat zot. Selman kan ariv sa zaman la, kone kan dimoun la, li sedwir par so prop lopinion, li pou ekout ou li. Li pou ekout ou li. Se so pasion ki pe gid li, li pou ekout ou li. Ou pe dir li haram sa, pou trise, li pou ekout ou li. Non, li pou ekoute. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir lerla, sakenn, "فعليك بخاصة نفسك." Sakenn gagn so prop traka, "ودع العوام." E kit awam, kit piblik. Vedir bann ki pa pe ekoute la, kit zot. "فإن من ورائكم أيام الصبر." Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, parski pou ariv bann zour de sabr. Kot res kom mizilman, li pou parey kouma pran labrez dan lame. Vedir, pou et mizilman, ou pou bizin parey koumsi ou ena labrez dan ou lame, ou ena dife dan ou lame. E get zordi bann mizilman ki pe pase labrez la. Li fasil et mizilman. Me Me selman extraordiner sa bann mousilman dan Gaza e lafors de zot iman. Tou sa lager, par milie dimoun palestinien mousilman inn shahid, me zot pa finn kit zot later, zot pa finn ale. De trwa bom inn tonbe lor Izrael, e zot pe kit zot promised land, pe sove, pe ale. Fini trouve lamem mousilman, li kone li, si li shahid dan semin Allah, ena enn lavi eternel devan ki pa pou fini zame, e sa li pou dan Jannat, e sa se vre plas kot pena evil, pena soufrans, pena difikilte. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa zour la pou vini. Kot et mizilman, se parey kouma ou pe tini labrez dan ou lame. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir? Azordi sa bann frer, ser, sirtou bann zenn ki pe pratik zot din, rapel bien, dan sa mond de fitna, dan sa mond de tantasion, dan sa mond de waswasa, dan sa mond de konfizion, si ou res kom enn bon mousilman, ou pou gagn boukou plis sawab konpare a bann avan. Ki kantite sawab? Li dir, للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عملكم. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan sa lepok de fitna, enn mousilman ki pratik so din bien, li pou gagn sawab de 50 dimoun parmi zot, bann sahaba ki pe pratik zot din. Ena enn, li pratik so din bien, an term sawab, dan sa moman de fitna la, li pou gagn 50 dimoun so sawab. Ou kone kan ena tantasion, e ou fight against sa tantasion la, ou fer ibadat, sa so sawab li boukou plis sa. Alor, parfwa, ena bann evil otour de nou, ena bann kiksoz ki arive a nou, se zis pou ogmant nou sawab, pou fer nou merit sa plas ki Allah finn rezerve pou nou dan Jannat. Sa, sete kelke bann wisdom ki nou konpran, ki fer ena soufrans dan dunya. Sinon, ena sertenn soz nou pa pou resi kone. Enn zanfan, par exanp, enn earthquake finn vini, li shahid. So paran ki pe pase, paran la mem kone. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala inn rezerv seki meyer pou li dan axirat, pou so paran. Alor, nou viv pou sa axirat, pou sa Jannat, kot pena soufrans la, e nou tir leson de lavi de bann shuhada e Karbala, inshallah, ki pou gagn lokazion ekoute dan bann majlis ki vini. Nou aret la mem, وما علينا إلا البلاغ.